para pengunjung yang ingin membawa anaknya ke sini, jadi sebaiknya disiapkan dari rumah pelampung untuk bayi ya anak-anak ya. Karena di sini tidak ada jual pelampung. Nah itu, jadi menyulitkan anak-anak untuk berenang. Kita akan melihat air terjun Gunung Gemurai dari sisi yang lain ya. Ini kita berada di seberangnya. Dan Gunung Gemurai itu ada di bawah sana. Kita akan turun lewat ini. Nanti kita berhadapan langsung. Itulah air terjun Gunung Gemurai dari atas ini. Ini biasanya tempat yang menarik bagi wisatawan yang ingin menguji nyali. Biasanya ada orang yang melompat dari atas batu itu, terjun ke bawah. Sekarang kita tidak akan melompat, cuma kita akan mengambil melihat sisi air terjun dari sebelah sini ya. Nampaknya sangat indah. Saya harus ekstra hati-hati untuk ke bawah. Mana pun juga ini sangat curam ya. Curam. Itu perlu hati-hati untuk turun ya. Oke. Oke, kita lihat ini jurang terjun Gunung Gemurai. Kita lihat.